Ambai sing tabok koktang khnalainai sini Tripurasa dofano TV sing koktang kaisa sing suilemani no sing khabai khlaiwi tei wansawi jotono khnabai jadi hini ang jotono no koijau mungke sini ha Tripurasa sing jotono bukong bara Tripurasa sini desole hafar sikonsa hafeng hathai harung teima tuisa warjak tanglayo thapo yongsa lebihina phaika mai irbansa ore pore kri khathasa Tripura borok rokhe butuasa arole bangkha borok bandenai sialsa bagra kroi rotugui chada khatoksa belai khe nangkha kotoma dosa urumuru busia kobor baksa bandai chara jagu rosogula dusa pai khaja kha Tripura hani busa Kuai Paimalia daga besa bagra ongnaile patani wansa borok do farau ong silitusa hayake kemanai kha Tripura sa sini haste keri khakaksa sialno mawarnai mesa khomulungo ma laika kotoma kesa nok phangno sini awar kha suisa belai khe jole ma sengsa maya nangbai di Tripura busa bole Tripura hani borok ni besa जों तंलायनाय याफ्रि बाक्सा Tripura हावा एनआरसी अंगनाय वाइसा या वाइसा जों Tripura बुसा जतन काइसा उ सामंगनो तांलायनाय जे मायासा जतन chayarok tongbai khangkhe o koktang no khnanai rok jotono nakarbai jadi tei chamani tongkhangkhe hambai yapar hor baidi